Ai marika. Tēnā koutou e te iwi nau mai hoki mai anō ki tēnei tō mātou kaupapa ko Waiata Joy. He ha te ingo o te kaupapa? Waiata Joy, kōrero mai. Waiata Joy. Tēnā koutou e te iwi nau mai hoki mai, Waiata mai. Awesome whānau, welcome back again this Tuesday night for our segment Waiata Joy. Maua ko tā taura tēnei e Waiata nei e tangi nei ki a koutou nau mai. Haere mai da rau mai. O ko Hulk Smash i te rāni. Oi. Ka pai. Pēhea tō rā kei te kohanga. Ki te pai ana. Oh, e Waiata koutou ngā Waiata pai? Ai. Ka pai me Waiata tō tātou Waiata tuatahi? Ai. Ko te Waiata tuatahi mo te pō nei ko Wairua Tapu. Our opening song for tonight, and like always, singing twice, Wairua Tapu. Waiata mai whānau. O ka pai te iwi, of course, technical difficulties. So we're tuning in and we're coming in. My, of course, my technicians have moved house. And so, of course, there's a bit of interference going on. All the airplanes going past their new whare. So you have to hook it up here with us. So Wairua Tapu, quite an interesting song. Lots of people, I listened to it last night in this like reggae cartoon version. And a lot of people sing the wrong words. And they were saying Wairua Tapu. I don't even know. I can't even remember what the wrong words are. But you know, we get to the Horoia at the end there. Instead of like, okay, I think we're gonna give it another try. Kia ora, Uncle Hui. Kia ora, Nani Pauline. Ka pai. All right, here we go. Let's see. Are we good to go, Mas? Or should we sing it? All right, here we go. Toda, we're going to pull some liveys because we haven't had liveys for ages anyway. So while Nanny Marcy sorts it, just a little bit, please, Mum. Yep. Thank you. Just moving things around. And Toda, are you ready? Lucky I prepared this little thing another time. All right, here we go. Live and direct. Maua ko Toda, Wairua Tapu. Wairua Tapu, tau meira. Wairua Tapu, mairua. Uhia mai, rata rapai. O mai tō aro wahia kia tika ako ngā maina kia uki te pai oroia kia mātonu ka mohau te tino koria. Go tell Uncle coming up. Wairua. Wairua Tapu, tau mai tā. Wairua Tapu, mairua. Uia mai, rata rapai. O mai tō aro wahia, wahia, kia tika, ako ngā maira, kia
uki te pai o roia ka matonu a mo au te tino pori a Wairu a tapu tau mai rā. Words of mine. Wairu a tapu tau mai rā. Wairu a tapu tau mai rā. Oh, hara mai te pai o tōre o Waiata e kora. Pea koe mas. Hare tonu ki te Waiata. If you just play in on us, that's all good. Otherwise, just like normal whānau, we'll sing every song twice. Kia tau, e mana. And so we'll sing the song again, Wairua Tapu, and then we might sing some tamariki songs. See how we're going. And if our technician cuts in on us, that's just what happens. OMG. Sings like his mum. Mohi koe ki tēnei Waiata? Oh, we're tōna pōrangi. Haere koe? Ka pai Waiata then. Wairua tapu tau mai rā. Wairua tapu mai runga. Ewa! Ui a mai ngā taonga pai. O mai tuharo fade away. OMG. Here we go. Wairua tapu. Take it away, Mark. Awesome. Whānau there, of course, sitting in our lounge room, singing together as a whānau, our whānau nei. And, well, it was good luck. We had the guitar ready to sing at any time. And that's been our more as a whānau, following mum's footsteps and sing, and sing for the joy of singing. So we'll continue on with that. And our next song is Kiko, that famed poi. Kia kaha ki te Waiata 2 times, Waiata Joy, i runga i Ngāti Hine FM Facebook. Kia ora.
Kiko, kapai, kia ora everybody, all the whānau, kia ora, everybody locked in from Australia. See Auntie Michelle there, house Nana. She has the minkais every day, and it's good for us. I hope everyone's eating like that. Shaquille, Natasha, tēnā koe, e te tuahine. Hope your caregiver came today. You right, sis? Yeah, all right. Mihi ana ki a koe, kia kaha, mā te atua. Koutou katoa, Auntie Maud, Tamaki Makoto, all the whānau there. Only a couple more weeks until all this is sort of into the red lights. Green light, red light. Oh, who knows? Squid gamey. But that's us, Aotearoa. Or is it New Zealand? I'm not quite sure. Kia kaha ki te waiata. Kiko. Tēnei waiata rongonui. Ka pai, waiata mai. Hey, papakura.
Ka pai tātou mā ki ko. And as I was listening to the end of that song there, and a lot of our songs all refer to ora, life, just like ki ora, that super greeting where you have to do it, have to be alive, have to be well. And we say that to people just out of the blues, people you don't even know, and even people you don't like. Kia ora. You're actually saying be well, have a shot of life, live for living. That's how awesome our reo is. This next song speaks to the reo. Tukua te reo kia rere. And if we let the reo be extolled to the world, what's good for Māori is good for all. He rongo a, kei roto, kia kaha. Tukua te reo. Let the language flow. Anei tēnei waiata. Waiata mai. Kia kaha ki te ako I te reo, ki te kōrero I te reo, I ngā wākato, me waiata ki o koutou tamariki, kia noho ai tātou I roto I te ora mutunga kore o tō tātou reo. Everybody, I encourage you to take on the language, get your kids to kohanga, speak to them, sing to them, and if you don't know your language or our culture, kia kaha ki te waiata, and ako he taonga te whakarongo. Tukua te reo kia rere, an awesome song that then promotes the language for all. So kia kaha, haere mai, nau mai, ki roto I te ao o te reo Māori. Waiata mai. Tukua te reo. Te
I don't know about you, Whānau, but all of these songs for me take me on a memory journey. And that song, that Tuku Te Reo, was a song that Hātea, in our inception, of course, 20 odd years ago, we'd sing this. It's a go-to. If your old school Hātea was singing this song, and of course, learned from my Barry Tātai, and we were singing these songs back in that time, just like this next waiata, No Mai, a whakaeke that's got memories for us in our time in Te Wakahuia and our travels throughout the motu. And this waiata was also our first ever whakaeke for Hātea. No Mai. Last from the last. Yeah, hard to not. I thought you were singing the high part. I think she's just tried to cut out her own solo bit at the start there. So we'll get it this time. No Mai, right from the beginning. Kia kaha, e te iwi, Waiata mai, no mai, Hātea whakaeke. Boom. So just imagine you're coming onto a marae, it's like 4 or 5 in the morning, mist everywhere, and you can't see anything in front of you. You're coming on with about 50, 60 of you. You can hear the karanga. Then next minute, that waiata starts up.
The fog lifts, and there's 5 full rōpū standing across this entire marae Aotea singing that song, No Mai. And then, of course, that's some 20 years ago, and we then sang the song for us, for Hatia as well. So mihi ana kia koutou. If you know who you are, you know who you are. Tēnā koutou. Ka vai. Awesome, yep, Mas. Thank you, kia kaha ki roto i te station. Here we go. The next song is Unuhia Tirito. Unuhia Tirito. He aha te mea nui o tēnei ao, māku e ki atu, he tangata, he tangata, he tangata. It's not that Māori people are the most important. No, it is all people. It is you, it is I, it's everybody that's listening here. Ka pai. Unuhia Tirito. Unuhia Tirito o te hara keke. Unuhia Tirito o te hara keke. Keia te komato e. Unuhia Tirito, you might have heard this also sung version from down in the Waikato area, Hutia Tirito. Very similar words, and of course the same whakatauki, of course, proverb that then speaks to the question that is posed: what is the most important thing in this world? And of course, our reply is people, you people that are listening to Waiata Joy, singing along for the joy of singing and learning these Waiata as we sing them twice for the joy of it. Waiata mai, tēnei waiata anō, Unuhia Tirito. Now, I learnt this from my cousin, Isabella. Tēnā koe te tuahine. Unuhia Tirito, o te hara keke. Unuhia Tirito, o te hara keke. Te komato e nā ue
te rito o te hara keke. Ka pai. How's everybody out there tonight? Any new people for Waiata Joy? No mai, haere mai. Where are we listening to? Where are we joined in from around the world? If you're in some strange little place like whāngarei like me, then give us a shout out. Our next Waiata is Tuwhera, Ki rangi nui, open yourself up. Are are ngā Māori Tai Chi. Waiata mai, ako mai. Hana mai tu Waiata, moko. Ka wai, are ngā tuwhera, kia mau ki toha. Tuwhera ki a rangi nui, ka maua ki a papatua nuku. Kawawhia te tipua, e whakata mai nei. Hokia te maunata, whakata mai, ono a te ira atua, ira tangata, uakina, te wātu mānawa. Tuwhera, Tuwhera ki a rangi nui, ka maua ki a papatua nuku. Kawawhia te tipua, e whakata mai Hokia, Hokia te maunata, puakata ono a te ira atua, ira tangata, uakina, e wātu mānawa. Iwa ki te whaia, Ua ki te whaea, kawawhia te tipua, e whakata mai nei. Hoki a te maunata, This song, along with the next couple of songs that are coming up, are some of my favorite. I call them my top 40. Tuwhera is a go-to for me because it talks about the elements and bringing all of that energy together and sharing it with each other, just like what we're trying to do at the moment of being, cognizant of one another and being kind. So kakahai te iwi, kia mau ki nei kupu, grab onto these words and these ways of our people and the kia ora ai tātou. Tuwhera. Ka pai, waiata mai. ka wai, are ngā tuwhera, kia mau ki toha. Tuwhera ki a rangi nui, ka maua ki a papatua nuku. Kawawhia te tipua, e whakata mai nei. Hokia te maunata, whakata mai, ono a te ira atua, ira tangata, uakina, te wātu mānawa. Tuwhera, Tuwhera ki a rangi nui, ka maua ki a papatua nuku. Kawawhia te tipua, e whakata mai Hokia, Hokia te maunata, puakata ono a te ira atua, ira tangata, uakina, e wātu mānawa. iwa ki te whaia, Ua ki te whaea, kawawhia te tipua, e whakata mai nei.
Ka pai, tūwhera. Next song is very similar to tūwhera, tuia. Now, tuia is probably top 1, 2 of all of the songs out there. I learned this song at the Manaia View School as I walked into a poverty some 15 odd years ago. It was the little primary school class, and they sang this song to me, tuia, joining in everything from above, below, within, and that surrounds you. Situations you place yourself, bringing balance. Aote pō, pō te ao, that's happening all the time. Kia ora, Auntie Mata. Waiata mai, tuia. Tuia. One of your favourites. Not even. Resting song, DNA. Apai, tuia ki runga, tuia ki raro, tuia ki roto, tuia ki waho, tuia I te ao, I te pō. O tēnā koutou mai te rāwhiti, Rhonda, ka pai, me hana kia koutou, haere mai ki tēnei kaupapa, waiata mai, tēnei waiata, te waiata, te rauna tuarua, ko tuia, taku tino waiata. Waiata mai. Oh, ka pai, tuia. Bringing everything together, bringing balance into your life. Kia kaha, when one part of your life is down, of course things are going to happen. So kia kaha, ki te mau, ki tēnei kōrero, he momo whakatauki anō, he momo rerenga kōrero ma tātou, kia mau ki au. These are the lessons and the things that have been handed down to us. I like to say a time machine of waiata.
Our next Waiata is one of those Waiata. Of course, take your loved one out. I think the nights have been good. The other night was on, what was it, the red moon and the full eclipse. This song is called Irarowi Te Marama on a jazzy beat, a little ditty. Now, any song you learn here, you can't keep for yourself. You have to pass them on. Waiata mai, Iraro I Te Marama. Ua, toi. Te aroha aue, Irarowi te marama, ka kite ai toa whanua, e ohorere ana te ngākau, te aroha aue, Apu oi. waku koe, koe mai a, pere mai ki te tuawhina, mauri mai koe ki a hau, te aroha aue, ia, ha ha, kia tutangi taki ai, I raro I te marama mai, e taku taku mai, te aroha aue, taku koe, koe mai a, pere mai ki te tuawhina, mauri mai koe ki a hau, te aroha aue, ia, ha ha, kia tutangi taki ai, I raro I te marama pai, e taku taku mai, te aroha aue, te aroha aue. Up high, whānau. As you see, it's our whānau. One thing been loving about Waiata Joy is actually getting to sit with my family and singing every week. And we're singing for a couple of hours and we're getting together and the moko's there and the tamariki are running around. And I know it's a good space for us. So I encourage that. And that's where we get all of these Waiata back. And they're bringing back memories and making us think back to the times of when we were singing this song as a poi. So way back when Hātea started, this was one of our first poi, Irarowi Te Marama, and kia kaha ki te Waiata me tō whānau. Sing together as a family, and not only brings on good vibes, but it's good energy for all. So kia kaha, Waiata mai, Waiata Joy, tēnei Waiata, Irarowi Te Marama. Te aroha aue, Irarowi te marama, ka kite ai toa whanua, e ohorere ana te ngākau, te aroha aue, Apu oi. waku koe, koe mai a, pere mai ki te tuawhina, mauri mai koe ki a hau, te aroha aue, ia, ha ha, kia tutangi taki ai, I raro I te marama mai, e taku taku mai, te aroha aue, taku koe, koe mai a, pere mai ki te tuawhina, mauri mai koe ki a hau, te aroha aue, ia, ha ha, kia tutangi taki ai, I raro I te marama pai, e taku taku mai, te aroha aue, te aroha aue. Te aroha aue, of course, the love. And that song being a love song, one of those ditties, take a walk outside underneath the moon with your loved one. And next minute, you never know. Just like in all the other songs, happy ending. Kapai. The next song also takes me down that same track of memories. This song, Kotahi Kapua, is a song that I've been teaching of Hirini Melbourne's at Glen Burvey School for so long. And way back in the day, my niece, who's also named Hātea, she was the soloist. And this song, I always think about her. I saw her yesterday. Hātea. This is your song, Kotahi Kapua.
Kawai, Kotahi Kapua, a song of Hidden Melbourne's. Now, check out Hidden Melbourne. There's so many famous songs that you probably don't even know. Some of the songs that you're singing are his. Oh, Ricky, you're the soloist. Oh, can't wait to hear that one. I heard you with your kore laua, kore laua. That was a good solo, my bro. Kia kaha. Anyway, the next memory that I'm going to bring to you is about this song, Toro Mai, and it's our last song. Now, Toro Mai, we sing this quite a lot, but we've got the start piece. It's only sort of just come back into the play, having been lost for a little while, brought back, of course, and maintained by the Auckland Anglican Māori Club, and then us adapting it to and bringing it back. But we heard this sung mainly on the Auckland viaduct as my cousin's coming in with his bridal party, the whole groom's party on this, men as boat to their reception. And this was the song, Toro Mai, sung by hundreds of the whānau. Also, big shout out to the Kazi, David and Fee. Chat. Kotahi kapua I te rangi E mara mai I te whenua Kotahi kapua I te rangi E mara mai I te whenua
Not even now. Joby, come on. Supposed to sing every song twice. How's that? How's the kaupapa? Anyway, next song, Toro Mai. I told you the story. Toro Mai, song by Matutaita Ihaka, Kingi Ihaka, a song from the north, Tēnei Waiata, Toro Mai. Kia kaha, if you know the actions, etu. Waiata mai. Toro mai. Hakarongo, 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 hakarongo. Hakarongo ake ki te tangi aru, ki runga i te rangi e. E ki ana mai, noa i tō mana e te iwi mani e. Mani motu ake haka pumatu mana ko me te rangi mani e. Ngā kupu kore ua atu, Tōtu a wakaere, auehi, aueha, ki a kaha ki a toa. Tara, taina, ringa, ki a hariru, ki a toa ringa, ia whipona, ia whitaku tinana. Aue, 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 te aroha, ki a raha, taina, aue, aue, te aroha, nai, whakarotone. Hikitia e ngā iwi, ki a rewa ki, runga mataonga, ngā matua, ua karo i te pō. Aue, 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 te aroha ki a rātaua. Aue, aue, te aroha nai, whakarotone. Uriti aki amo, ia wahi. Ka pai. Now getting ready for the second one. Just before that, this is our last song. Now every week we might sing some of the same songs again and again, and it's all about te ako, and that's a super word where you're not only learning something, you can also teach something. So kia kaha ki te ako e nei waiata. If you hear them again, he bonus tērā. Kia kaha. Waiata mai, ako mai, tēnei waiata, toro mai. See what I did there? Nah, not even now. Toro mai. Hakarongo, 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 hakarongo. Hakarongo ake ki te tangi aru, ki runga i te rangi e. E ki ana mai, noa i tō mana e te iwi mani e. Mani motu ake haka pumatu mana ko me te rangi mani e. Ngā kupu kore ua atu, Tōtu a wakaere, auehi, aueha, ki a kaha ki a toa. Tara, taina, ringa, ki a hariru, ki a toa ringa, ia whipona, ia whitaku tinana. Aue, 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 te aroha, ki a raha, taina, aue, aue, te aroha, nai, whakarotone. Hikitia e ngā iwi, ki a rewa ki, runga mataonga, ngā matua, ua karo i te pō. Aue, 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 te aroha ki a rātaua. Aue, aue, te aroha nai, whakarotone. Uriti aki amo, ia wahi. E te iwi toro mai. Well, ko taike matu ki te mutunga o tō tātou wahanga o Waiata Joy, me mihi kawana ki a Ngāti Hine, a me hātea, me pehi āweri, ngā kai whakaruru hau i te kaupapa nei o Waiata Joy. Me ngā kai are taringa mai, are waiata mai ki, me ngā kai waiata puta no te motu, te ao whānui hoki, ko koutou ke tērā.
No reira, nei anō te mihi, tēnā koutou, a tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. So we've come to the end of tonight's session. We'll see you again next Tuesday with heaps more waiata to sing for the joy of singing. Ki runga ki tēnei kaupapa on our kaupapa here, Waiata Joy. We sign up with our normal 2 waiata, being Psalm 121 and our benediction, as we do every week. Po Māori e kia koutou, mā te atua koutou, he manaki ata whai, tēnā koutou, e te iwi, taku whānau, po Māori e. Ka pai, waiata mai. Te tātou katoa, te tawhai o te tātou areki au kaunti, me te aroha o te atua me te whiwhikatai tanga, te wairua tapu wā ke ake tonu atu ake. Te